The Last Man on Earth Season 3 Episode 8, 9, 10 chule 11 ana sei u hite. Tony in thil khat vetsah dinga ahin kou jeh a chun, Teddy le aloi ho se jong gangtah a alhai uvin ahile, Melissa lupna chunga lekha khat na hi goodbye tia kijih khat hi amu tauvin. Melissa hin aloi ho jouse adalhah a, ama hi mun chom a che dan ahitan. Chuphat in Teddy le aloi ho se jong Melissa hol ding thu akihou uvin. Teddy chun goodbye tia thucheng kijih ahin, Melissa in ama umna hetdoh theina dinga clue khat adalhah maithei ahin, hiche chu kholdoh ute atin ahile, Todd chun hiche boipi phat chu ahi tapoi, phat inei tapouve, gangtah a Melissa gahol ute atin. Ahivangin Teddy chun Todd thusei chu ima a gelpeh louvin asei tebep chu aseijin ahile, Carol chun, ipi hile Melissa hol dingin cheu hitin gari sunga seikhom utin gelkhom nau hite atin, amaho se chu Melissa hol dingin gari a chun atou tauvin ahile, lift sunga um Carl chun gari gin ajah phat in aloi hon ajah khah ule atin thal akap in ahivangin aloi ho se chun gari astart nu toh gari gin toh ahile imacha aja pouvin Melissa hol dingin alhai paipai tauvin ahi. Mun chom chom a hol theina chan agahol uvin amu lou phat uvin jan asot toh chun ahile inlang ahung kile tauvin. Ahivangin Todd chun achangseh a gari akitoldoh in Melissa hol dingin alhaidoh kit tan ahi. Ajing in Louis le Erica chun map ave lhon in Melissa hol a chena ding mun ho chu circle abol lhon in ahile, Teddy chun dinosaur costume akivan in ahung in, Louis le Erica chun Teddy hi ahet lhon jeh a chun akicha lhon pon. Todd chu lungnommo tah le lunggel puma ahung in ahile, thakhat na dinosaur lim chu amu phat in akicha lheh in anung jam kit gon ahivangin Teddy chun kei kahi ati phat in, ama jong Louis le Erica touna a chun ahung in, amaho se hitia aum pen uva chu Carol jong ahung in aloi ho kom a chun anu Carl amu jou lou dan asei in ahile, Erica chun ju kham val a le mun khat na kijam den hinte, hung lut kit nante ati phat in Carol chu alunggel anom jep in, ajeh chu anu Carl toh akinah lhon jeh a ama chunga lunghang a hiche in hi adalhah dinga aginmo jeh a chun lungnommo tah a um ahi in, Erica in hitia asei phat in alunggel anom jep in ahi. Chuin Todd chun aloi ho jouse kom a, phat imoh suhmang uve, Melissa hol a che kit tau hite atin, Melissa hol dingin akipandoh kit tauvin. Carol le Todd chun mic neo khat gel akichoi lhon in achena mun jouse a chu Melissa chu akou lhon in, jan ahung hi phat in amaho sen jong mun khat na mei akiti uvin atou uvin ahile, Todd chun jan khovah a Melissa hol a alhaina agim val behseh jeh a chun atou mun a hi a imu den tan. Carol chun inlanga kile utin jing le kithah pat kit ute ati phat in Teddy in jong Todd chu agaphong in ahile, Todd jong ahung khah phat in gari akimat in Melissa hol dingin alhaidoh kit tan ahi. Ajing in Todd akisil laitah in Teddy ahung in, Todd in Teddy amu phat in Melissa amu jou lou jeh u chun akap tan. Teddy in jong Todd chu alhem in, Todd chun kaloipa nahi a, neipanpi nom a ahile Melissa mu teina dingin neiholpin atin ahile, Teddy in jong kapanpi ding nahi ati tan ahi. Hitia akihou lhon laitah a chun Todd in Melissa umna ding mun khat ahin geldoh tan. Ama jong gangtah a alhaijin agaven ahivangin hiche mun a chun Melissa ana um pon ahi. Carol in jong Teddy chu anu Carl hol dingin ana temin, amani hitia ana kihou lhon laitah a chun Todd ahung in Teddy chu Melissa hol dingin ahin kou tan. Chuphat in Carol le Todd chu Teddy koi joh toh kilhon ding akichu lhon in akina lhon tan. Todd chun lunghang tah in, nang jeh a Carl in hiche in hi adalhah ahi atin, ani lhon a chu lunghang tah in hiche insunga kona chu apotdoh lhon tan ahi. Teddy jong Carol koma agachen, lungnommo hih in, Todd hi Melissa akimu lou jeh a lungnommo tah a um ahi. Chule among mong a nanu Carl chu nang jeh a in adalhah ahipoi atin ahile, Carol chun nang kaji nahi in, neijou lhep go hih in, thutah neiseipeh in ati phat in, Teddy in jong henge, nakinah lhon jeh a chu in adalhah jong himaithei ahi atin, ahivangin Todd hi tua Melissa kimu lou jeh a hi lunggim tah a um ahi in, ama hi panpi angai jeh atin akihou lhon in ahile, Carol jong Todd kithopi ding lunggel ahin nei tan. Chuin Carol Todd koma achen, ajouva akinahna ho chu ngaidam athum in ahile, Todd in jong kalunggim behseh a kamoh lunghan han ahi atin, aman jong ngaidam athum kit in, ani lhon a chu ngaidam akithum to lhon in akingaidam to lhon tan. Langkhat na Carl in jong lift kot chu akeo hong in ahile, lift chu alai lai tah a tangden ana hi tan. Carl jong lunghang tah in chunglang aven akikou le avah neo khat hi amu tan. Aman jong avet le lift kot ong neocha ana hin. Hiche a kon chun aloi hon ajah khah le atin akikouvin ahivangin aloi ho koimachan ajah peh pouvin. Todd, Carol chule Teddy chu Melissa hol dingin Carl in ju ana chohna store lang a chun ache uvin. Ahivangin hiche mun a chu Melissa ana um kit pon ahile, Carol chun hiche store mai a kikham car khat chu aven aloi ho kom a chun, hiche tobang car hi eiho in garage a jong akikham e atin ahile, amaho se chu akiveto uvin gangtah a inlang jon in alhai tauvin ahi. Carl chun gari gin ajah phat in thal akap in, Teddy le aloi ho sen jong thal gin ajah phat uvin insung chu ol ol a anai phei uvin ahile, Anung uva Melissa hung chu ahet phat uvin kidang asa thei lheh uvin. Melissa chun akhutna thal jong achoi ahi jeh a chu, adang ho chun Melissa kap dinga agingmo uvin. Ahivangin Teddy chun thal gin chu insunga kon hung ging ahi dan ahen. Aloi ho jousen Melissa apui uva inlang ajot phat uvin ama jong ache tan ahi. In alhun phat uvin abon uva atou khom uvin. Todd in Melissa koma, hoiya na um ham atin adongin ahile Melissa chun, hoima a kache poi, ina ka um jinge atin. Teddy koma chun kathal chu neipen atin athumin. Teddy in jong thal chu apeh got le aloi dang ho sen aphal lou phat uvin. Ape kit tapon ahile Melissa chu lunghang tah in apotdoh in, Todd in jong Melissa chu ajuidoh paipai jin ahi. Carol chun, Carl hi ama jeh a lunghanga hiche in hi adalhah dinga agel jeh a chu, Carl anu hina dinga kinoptona agreement paper pen chu machine apeiset sah gon ahile Teddy ahungin akhamin, Carol lungmonna dingin alungset dan ho aseijin, masanga ana kimu masat lai ho jong aseipeh in, chule akichen jou uva honeymoon ache nom dan ho jong aseipeh in ahi. Langkhatna Todd in jong Melissa chu lupna khatna akijamsah in apotdoh gon ahile Melissa chun, hoiya nache got ham atin, Todd in jong eini akikhen ihitan, alumkhom thei, aumkhom thei ihitapoi atin apotdoh in, kot koma atou in, pon akisil in Melissa chu achang jing tan ahile ana imu lha tan ahi. Carol le Teddy jong honeymoon a dingin akipandoh lhon tan. Jingkah a Todd ahung khahdoh le Melissa umna room kot chu ana kihong in, insung a chun Melissa ana um tapon ahile, Todd chun Melissa agahol le kit tan. Erica le Louis koma agachen, Melissa hung am tin adongin ahile, Erica chun ahung poi ipi ti ham ati phat in, Todd in jong amaho het ding anop lou jeh a chu e, aumna ding kahe nai atin alhaidoh pai kit tan. Teddy chun Carol chu masanga ana kimu masatna pen mun toh kitoh chet mun khatna hi apuijin, van kikhai dan ho, tent kisah dan ho chule akimu masat ni pen lhon a Teddy in akivan dan van ho jong akivan in, hiche ni a athilbol ho jong chu abol in ahile Carol chu akipah lheh in ahi. Langkhatna Carl chun lift kot ong kah a chu avet le lhong thehna machine khat kipei lele hi amun. Akom tah ahin phah phat in, aman in aloi ho mu dingin paper khat abeh in, chomkhat jouvin hiche paper chu akileh lhan lhong thehna chun atheh nam kit tan ahile, alunghan val jeh a chu hiche lhong thehna chu thal a akapsen, chule lift sunga chun thal amo kap kap jing tan ahile, thal chang khat ahin kichon in akeng asep khan thisan apot kit tan ahi. Teddy le Carol in jong ngakhoi akhai lhon in ahile, Carol ngakhoi a chu nga khat ahin ki-oh tan. Langkhatna Todd chun Melissa ahol le in ahile, Louis le Erica ahung lhon in, Melissa namu lou hitam ati lhon in, Erica in chunglang aga vet le, Melissa inchunga ding chu amu tan. Chuin amaho se jong gangtah a inchunga akaltou uvin, Melissa chu akou lha uvin ahi. Het ding khat chu Melissa hin episode masa a ina sei u Pat Brown loi ho khat atha a patna alunggel chavai ahitai. Todd le aloi hon jong Melissa chu inchunga kon ahin pui lha uvin, room sung khatna akoi uvin kot akhah khum tauvin ahile, Melissa chun kot ahon gon akihon theilou phat in akap in Todd le aloi ho chu akouvin. Todd chun Melissa umchan chu avet le apun alheh jengin ama jong polanga akap in kot ahonpeh nom lheh in ahivanga kot ahonpeh kit na ahile Melissa ajamdoh kit ding, apotdoh kit ding adoilou jeh a chu kot chu ahonpeh tapon ahi. Langkhatna lift sunga Carl chun thalchang chang khat bou anei tan. Hiche thalchang chang khat chu alan thal a chun atolut in, chuin scene chom ahung um in, masanga virus kipat masanga mun khatna party kibol khat hi akimun. Hiche a chun Famila kiti numei khat hin hiche party chu host abol in ahi. Mipi lah a chu pasal khat hin thisan alodoh in ahile mipi ho chun ju ahadon val behseh jeh a thisan alodoh hinte atiuvin agelkhoh pouvin ahivangin hichepa chu virus a na pan ahitai. Hiche jou chomkhat jou a kona chu news channel ho a hi virus hung kipat dan ho ahin kisei pan tan, amun amun a mi ahung thi pan tan. Famila le ajipa chun bu neh puma news ave lhon in ahile, country dang ho a jong virus jeh a mi tamtah athi dan, president ho jeng jong athi dan news a chu ahung kisei in ahi. Lampi a che le hon jong mask akitoh uvin, a uicha jeng u jong mask atohpeh uvin ahi. Hiti chun ani ani in virus jeh a mithi chu ahung tam deu deu tan, aumnau khovel leiset chu ahung go deu deu abang jing tan ahi. Nikhat hi Famila chu safety suit akivan in supermarket ache le aloi numei khat toh akitoh lhon tan. Aloinu chun hiche virus a kihinsona dinga hi bunker khat aum e atin, hiche bunker a che dingin Famila jong chu atemin ahi. Ajing in Famila chu alupna a kon ahung khahdoh le ajipa hi akoma ana um tapon. Aman jong ahol len ahile ajipa chu room sung khat a hi kot ana kikam khum in, ajipa jong chu virus a na ana hitan ahi. Ajipa chun, kei le hiche in hi dalhan lang, nakihinso theina ding mun dang khat a che tan atin, kingai lheh jongleu alou theilou ahi phat in akilha lhon in, Famila jong aloinu toh bunker a che dingin aloinu kom lang ajon tan. Aloinu in alhung tan, aloinu jong virus in ana thi tan ahile, aloinu room a chun file khat a hi bunker umna address amu phat in achangseh in hiche bunker lang jon in ache tan ahi. Bunker sung chu five star hotel tobanga anom in, chule asunga kona pot louhel a kum ijat ham neh thei ding neh ding tamtah jong aum in, TV screen lentah khat jong aum in, polanga thilsoh ho vetna dingin drone khat jong hi polanga fit sa a akikoi jin ahi. Famila chun hiche drone a kona chu polanga thilsoh ho ave jin, chule ama tobanga survival mi holna a jong amang jin ahi. Achangseh a hiche bunker sunga chu kum 2 lang aum jou ahi. Nikhat hi drone chu alendoh sah kit in ahile mun khat na hi numei khat amutan. Hiche numei chu koima dang ahipon Carl ahi. Famila chun kum 2 lang jou a ama tobanga mihem amu kitna ahi jeh a chun akipah lheh in, ahivangin drone chu a battery ahung bei in, charging dingin ahung nunglen in aumna muna chu alenglut kit tan ahi. Hetding khat chu hiche drone hi a battery ahung bei got na ahile aumna muna automatic tah a charging dinga hung lenglut kit ji ahi. Ajing in Famila chun drone alendoh sah kit in ahile mi phabep signboard kichoi a ding amu phat in akipah lheh in, ahivangin a drone chu ahung kikap se tan ahile alungnommo lheh jengin ahi. Hetding khat chu Famila'n drone a kona mi amu ho hi koima dang ahipon, Todd le aloi ho ahin, chule episode masa a ina sei u, Todd le aloi hon drone amu pen u jong chu tua Famila'n alendoh sah hi ahi. Famila chun polanga kei tobanga mihem dang jong aume ti ahet phat in hiche bunker sunga kona chu apotdoh tan ahi. Chuin scene chom ahung um kit in, Melissa chun bang glass a kisem umna lang chu aven chat loh lou in ading jing in ahile polanga um aloi ho chu alungdong thei lheh tauvin. Chuin amaho sen jong khat khat na galut utin gahoupiu te atiuvin, khat khat na agalut uvin Melissa chu ahoupiuvin, ahivangin Todd chun Melissa hi ama chunga kot akam khum jeh a lunghang ahi ahet jeh a chu alut pon ahile, Melissa chu bang lang nai jep ma hi ache in Todd jah dingin itih chan hijongle nangaidam ponge atipeh in ahi. Ajing in Todd chu Erica le Carol koma agachen, Melissa room a camera kafit ahin, hiche phone a kona hi veji lhon in atin ahile, Carol in jong phone chu aven, camera chat lou pi hila ati phat in Todd chun camera chat lou ahipoi, ajou a patna hitia hi chat lou hela Melissa hi ding jing ahi atin ahi. Teddy jong ahung in, Todd chu lou khat avetsah in hiche hi Melissa nehsah ute atin ahile, Todd chun koima doctor i um pouvin lou mo nehsah sah ding ahipoi atin anom tapon ahi. Teddy jong Louis koma agachen, hungin thil khat navetsah inge atin, Louis chu mun dang khat na hi apuijin, insunga lena tahtah um chu avetsah in, hiche hi nang a dinga kakoi ahi, tol in atin ahile, Louis chun katol thei nailou ding ahi atin anom pon, ahivangin Teddy chun natol thei ding ahi, tol in lang, mun danga galeng in lang, eiho tobang mihem doctor namu jongle Melissa a dinga damna hintin chule Tokyo lang chan nagalen thei a jongle na partner pa Mark jong nahol thei ahi ati phat in Louis jong lena tol ding chu anom tan ahi. Hiche jan chun Louis a dingin party nasatah a abolpeh uvin, ajingin Louis chu lena tol dingin akisa tan, aloi ho se chun best of luck atiuvin, Carol in jong Louis lena tol chu newspaper a hung kijih dan a khu aman ajih thun avetsah in ahile Louis chu akipah lheh in, Teddy in jong Louis chu Air Force lukhuh khat akhuhsah in salute abol in, chuin Louis chu lena tol dingin lena sunga chun atou tan ahi. Aloi ho se chun kipah tah in ave uvin, Louis jong ahung lengdoh pan tan, ahivangin leng sao lou in ahung kileh lha kit in, lena chu apohkeh in hiche muna chu Louis hinkho jong abei tan ahi. Teddy le aloi ho sen jong lungnommo tah le lhilong pumin Louis vuidohna kin amang tauvin, Todd chun Louis a dingin la khat asahpeh in, Erica in jong houlimna aneijin, Erica chun, ken kalungset kakingaipi ho hi athi jiuve atin lhasetah in ahoulim in ahi. Ajing in Teddy chun dinosaur costume akivan in church mun khat na hi agachen, church sunga chu Pathen koma athilbol khel ho ngaidam athum in Louis a dinga jong ataopeh in ahile, idea khat ahin geldoh kit tan. Chuphat in ama jong gangtah a alhaidoh in truck khat na hi thil tamtah agapon, building sunga electric main board na kona chu polanga mei akaidoh in, building banga rainbow color a vah thei ding disco light hi afit in ahi. Jan in Todd le aloi ho se chu apolanga akoudoh in, light chu on abol in, hiche light hi Louis a dinga kasem ahi atin ahile, Erica chun Louis lah a um tapon athi tan, aman adoi adoi lou iti kihet ding ham atin adalha kit tauvin ahi. Teddy in insunga electric main board na kona light akaidoh kona light wire ho agathem lena a chu building floor lina light vah lou jong chu avah tan, chule Carl umna lift jong chu ache thei kit tan. Lift chu akitol in floor lina a akikham in akot jong ahung kihong tan ahi. Hichan ahin episode 8, 9, 10 chule 11 akichai tai.